Azul fell-awen ayetma yessetma, lɛeslama-nwen ɣer la chaîne Issin TV. Di tazwara, surfet-iyi ad s-rreɣ tajmilt tameqqrant i gma-tneɣ Hicam Xebbaṭ i ɣ-d-ihdan yiwen n super thanks neɣ merci n 5 euros i la chaîne Issin TV. Dɣa yenna-d deg wawal-is deg wayen iɛeddan, nehda-tt-id i la chaîne Issin TV, ilmend n leqdic-is azedyan ittnadin f tutlayt d yidles amaziɣ, taqbaylit d tnaṣlit d tjaddit. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Hicam a gma, tanemmirt daɣen d tameqqrant i kra wi ɣ-d-ittaken afud deg la chaîne Issin TV. Nekk deg tama-inu ttwaliɣ leqdic-ayini d ayen ilezmen fell-aneɣ merra, i wakken ara nseḥbiber ɣef tutlayt-nneɣ, ɣef yidles-nneɣ ur ittmettat ara. Surfet-iyi ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, ayaw tura srid ɣer tmacahut i wen-d-xtareɣ i wass-ayini, d tamacahut n Leqbayel n zik-nni i yelhan nezzeh nezzeh, mebla ccek a wen-teɛjeb. Tamacahut n Ɛli d Ɛli. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, yella yiwen wergaz izweǧ yuɣ snat lxalat, ittusemma d takniwin. Dɣa refdent i snat did-sent, urwent-d sin warrac, neɣ sin lwacul, tin aqcic, tin aqcic. Yiwet tsemma-yas i mmi-s Ɛli, tayeḍ daɣen tsemma-yas i mmi-s Ɛli. Ih, lawd akka d takniwin, ttemɛanadent. Ihi arrac-nni zgan imɣuren-d, ɛeddan kra n wayyuren kan, teɣli-d yiwet deg lxalat-nni tuḍen, yeṭṭef-itt wusu. Ur tɛeṭṭel ara, ɛeddan kra n wussan kan akka temmut, teǧǧa-d mmi-s akken d lṭufan i takna-ines. Dɣa takna-ines teqqim s lṭufan-nni akken ilaq lḥal, ur testehza ara zzi-s, tessuṭuṭ-it, tessirid-as, tesseḥbibir fell-as, tettḥadar-it, terra-t am mmi-s ur ttḥeyfi-t ara, akken i s-texdem i mmi-s ad s-texdem i wayeḍ. Ihi iɛedda useggas kan akka neɣ sin, arrac-nni mɣuren-d, ṛebban-d tacekkuḥt, ssemɣin-d tiɣmas, ffɣen deg ṣṣifa-nsen ttemcabahen amzun d akniwen d yiwet n tɛebbuḍt-ihen d-yurwen. Akken lwaḥi ttemdakalen, lwaḥi tturaren, baba-tsen yexdem gar-asen yiwen n Ṛebbi, dɣa ur iẓri ara aniwi d mmi-s n tin yemmuten, aniwi d mmi-s n tin i d-yeggran. Dɣa d yiwen yisem d yiwet n ṣṣifa, lammi imawlan-nsen ur ttferriẓen ara wagar-asen. Ula d tameṭṭut-nni tḥar aniwi d mmi-s i d-turew tɛebbuḍt-is, ɣɣaren-as-d i snin imma. Mi d-lhan akka yemɣuren d ilemẓiyen, baba-sen yesɣa-yasen-d iserdiyan s wacu ara ttṣeyyiḍen. Yal yiwen s sin wuččayen-is, neɣ les logies, iqjan-nni n ṣṣyada. Xerṣum sɛeddayen ussan-nsen deg ṣṣyada, deg teẓgi ɣer tayeḍ, yal ass ttawin d acu ara yerren deg teccuyt ad t-ččen. Armi d yiwen wass, teffeɣ tmeṭṭut-nni seg uxxam, truḥ ɣer umɣar azemni, temla-yas-d taluft amek tga, tessuter deg-s ad s-issken amek ara teɛqel aniwa d mmi-s. Tessutur anwa d mmi-s deg tɛebbuḍt-is i wakken ara s-tbudd, ad s-tefk akter n wayeḍ. Nettat lqesd-is mi tessutur anwa d mmi-s deg tɛebbuḍt-is i wakken ara tbudd, ad s-tefk akter n wayeḍ. Ikker umɣar n azemni, inna-yas: "A tameṭṭut, win d mmi-m, win d gma-s. Ɣur-k ad tebṭuḍ wagar-asen. Maca, imi akka ul-im yeḥzeq, ḍeyyiq, ad am-d-mleɣ amek ara tɛeqleḍ aniwi d mmi-m i wakken ara d-yers lxaṭer-im. Muqel-d a yelli. Ass deg wacu ara ruḥen ad ṣeyyden, zlu-yasen ayaziḍ, tjemɛeḍ kra deg tiqqit idammen-is, nwel-d seksu, tɛelleḍ-asen imensi n lɛali lɛali bninen s uksum uyaziḍ-agi, teswejdeḍ-t-id uqbel ad d-awḍen. Imi ara d-uɣalen ad d-kken tawwurt kan, ttuɣ kemmi ad sen-tesserseḍ akken tarbuyt ad ččen imir-nni. Ini-asen a tarwa d nekk ara wen-iqqnen ass-a iserdiyan-nwen teɛyim, ɛeddit kan ad teččem." Ǧǧihen alma bdan učči, ssabnen-tt kan, kemmini sčenčen deg ṣṣrimat-nni neɣ deg ssnasel iserdiyan-nni, tesmireḍ f uḍar-im kra idammen-nni tjemɛeḍ akken uyaziḍ, teɣreḍ: "A Ɛli, uzzlen-d idammen n yemma-k, ɛjel! A Ɛli, uzzlen-d idammen n yemma-k, ɛjel!" Dɣa win imi ara tḥerrek tasa-s ad yazzel d amenzu ɣur-m, d win i d mmi-m i d-turew tɛebbuḍt-im. Imi ara d-izwir imir mmi-m tɛeqleḍ, ha-t-ay umeqyas yeldi, ma isekkeṛ kan ur ileddi ara. Ɛelleq-as-t deg ufus-is, akken seg wass-nni d asawen ad tferrzeḍ, ad tferneḍ ɣef gma-s. Llan daɣen widak i tt-id-iḥekkun akken nniḍen, qqaren-d inna-yas umɣar n azemni, ɛelleq-as tamenguct deg yiwen umeẓẓuɣ s wacu ara tɛeqleḍ. Xerṣum timucuha n Leqbayel, imi ur urant ara, ur neḥrazent ara deg yedlisen, qqaren-tent-id kan deg uqemmuc n umeẓẓuɣ, yettili-d lxilaf gar-asent seg temnaḍt ɣer tayeḍ. Ihi tameṭṭut-nni teckeṛ amɣar azemni ɣef tikta i s-d-ifka akka-yi, tewwi-d ameqyas-nni tuɣal-d s axxam. Lemmi tewweḍ, terra sin sin ɣ uyaziḍ, tezla-t, tejmeɛ kra deg idammen-is, tessers daɣen taccuyt, tegzem-as leḥwal, tegra-d gar iḍarren-is lǧefna neɣ taẓiwa ad tnawel seksu. Lemmi d-yewwa, yeffeɣ-d yiwen imensi d abninan, win i t-iččan ur ireggu ara ad iɣeẓẓ iḍuḍan-is. Lemmi teẓra d lawan ad d-uɣalen deg ṣṣyada, teffeɣ-d ɣer tewwurt, tesmuqul akka walakka anda ara s-d-binen. Lemmi tt-id-teẓra teddun-d, drus kan ad d-awḍen, tuzzel-d ɣer wexxam, tesseqqa-yasen-d ɣer uṭebsi, tessers-asen-d amur-nsen n weksum akken sufell n seksu, tuɣal-d imir ɣer tewwurt ad ten-id-temmager. Tenna-yas: "Lɛeslama-nwen a tarwa, ass-agi d nekk ara wen-iqqnen iserdiyan-nwen. Swejdeɣ-awen-d ass-agi imensi d abninan d axlaf, atan seqqaɣ-awen-d ɣer uṭebsi, serseɣ-awen-tt-id deg tlemmast n wawnes, ruḥem kan ad teččem mi yeḥma qbel ad yismiḍ." Ihi arrac-nni ssarden ifassen-nsen, ruḥen ad ččen, ma d nettat tezzuɣer-d sin iserdiyan-nni ɣer waddaynin ad hen-teqqen. Teǧǧa-hen lemmi bdan učči, tesla-d i tɣemǧayin mi ttqerbubent seg uṭebsi, tɛedda teddem-d idammen n uyaziḍ i tejmeɛ akken tesmar-ihen-d f uṭar-is, tesseččar-iten deg ṣṣrima tiserdyin-nni tettɛeyyiḍ: "Ah, ɛlammi mmuteɣ! Ah, ɛlammi mmuteɣ!" Am akken d yiwen deg iserdyan-nni i tt-iɛefsen deg uṭar-is. Arrac-nni imir uzzlen-d ɣer ɣur-s, dɣa yiwen deg-sen izwar-d wayeḍ, ṭṭef-it-id deg ufus, tɛelleq-as ameqyas-nni i s-d-ifka akken umɣar azemni, tessekker-as-t. Tenna-yas: "Atan ad k-sɛelmeɣ deg wass-a d tasawent d kečč ay d mmi, ma d wihinna temmut yemma-s seg wasmi yella d lṭufan. Ihi s umeqyas-a ara k-ɛeqleɣ." Lwacul-nni ur fhimen acemma, zgan bedden ttemxeẓẓaren wagar-asen. Seg wass-nni tuɣal tmeṭṭut-nni tebɣa ad yili d mmi-s axir n wayeḍ, tettbuddu-t axir n gma-s. Tebda daɣen teččaray-as aqerruy-is i urgaz-is f mmi-s nnaṭnin. Mmi-s-nni nettat tettcekkir-as-t-id akk i tettzuxxu-d s-yes, ma d wayeḍ-nni dima tekkat-d zzi-s, tessenqad zzi-s. Yiwen ass tettmeslay fell-as akka, wayeḍ ass tettmeslay akken nnaṭnin, lemmi d yiwen wass tenna-yas: "Ay argaz, muqel menhu i d-ittseṭṭaḍen axir n wayeḍ." Tenna-yas: "Seg wass-a d asawen ur ilaq ara ad ddaklen lwaḥi ɣer ṣṣyada. Ilaq ad mxalafen abrid ur ttemlalen ara. Yiwen ad iṭṭfer abrid usamar, wayeḍ ad iṭṭfer abrid umalu." Ihi tesseɣleb f urgaz-is, iɛedda wawal-is, arrac-nni tebṭaten, yal yiwen ittseṭṭaḍ iman-is. Akken i d-ifka Rebbi ussan, nettat tekkat amek ara sen-teččar ulawen-nsen d cceḥna i wakken ara tferreq wagar-asen. Lameɛna gguman ad s-aɣen awal, imi deg wulawen-nsen ttemḥibbin, qqimen akken dduklen, gguman ad msebṭun neɣ ad nnaɣen. Dima mi ara d-uɣalen deg ṣṣyada, ad dduklen di sin, ad mseḥkun ɣef tlufa-nsen. Dɣa tameṭṭut-nni tettekkar-d ṣṣbeḥ zik zik i wakken ara sen-tessewjed aɛwin ara ččen deg lexla. Mmi-s-nni teččaray-as-d asyers-is d aɣrum n yirden, d tamemt, d kra yellan bninen ma yella, ma yella d wayeḍ-nni, teggar-as-d aɣrum unexxal, ternu-yas-d akka kra n zzit i wakken kan ur t-ittett ara d aceɛtan. Ma d nuhni ur ɛlimen ara, ttɣilen kifkif-nsen i tetten. Win itetten akken aɣrum n temẓin neɣ yirden akked tamemt, ittɣil gma-s daɣen akken, win itetten akken aɣrum unexxal d zzit daɣen ittɣil gma-s akken. Armi d yiwen wass, mǧazan wagar-asen i wakken ur ttaɣen ara awal i baba-tsen d yemma-tsen. Msefhamen ad ttemlalen deg lexla, ad ttruḥen ad ttseṭṭaḍen lwaḥi deg yiwet n tama. Ihi akken ay teḍra. Imi ara d-ffɣen deg yexxamen-nsen, ad mxalafen deg iberdan akken i sen-d-nnan imawlan-nsen. Alma jban akken i tɣaltin n taddart ur ten-ttwalin ara, ad d-bernen imir s tikli ɣer yiwet n tama anda ara mlalen ad myagaren. Xersum mi d-mlalen, sṭaḍen-d lwaḥi, sɛeddan-d tiswiɛin ur nettwattu. Lemmi d-yewweḍ wazal n wass, rsan-d f iserdyan-nsen ɣer lqaɛa i wakken ara rẓen llaẓ s kra wučči. Dɣa ddmen-d iɛwinen-nsen, yiwen issers-d tamemt d weɣrum n yirden, wayeḍ issers-d aɣrum unexxal d kra n zzit. Qqimen wehmen amek akka. Mxeẓẓaren imir amek mxalafen yeɛwinen-nsen, wa yesseqsa wayeḍ ma yella akken i itett kul ass. Din imir i fehmen taluft. Ikker imir meskin Ɛli-nni mi temmut akken yemma-s, inna-yas i gma-s: "Tesliḍ a gma, d ass-a i d aneggaru nemẓer nekk yid-k, ilaq ad beddleɣ tura tamurt. Nekk ur zmireɣ ara ad ken-bṭuɣ kečč d yemma-k, ma d nettat tban-d ɛinani tura ziɣ ur yi-tebɣi ara." Gma-s akken ur iḥwit rrwaḥ, lezzi-s ad iqqim igguma. Ikker inna-yas: "Akka ɛad a gma tbeggseḍ-d ad truḥeḍ, ad dduɣ yid-k." Ɛli-nni mi temmut akken yemma-s, iggul ur iddi gma-s did-s, ttmijbaden s ifassen-nsen, yiwen ur ihewwen ad s-iserreḥ i wayeḍ. Lemmi yeẓra wayeḍ belli s tidet ad mfaraqen, myeren s iɣallen mrebbaɛen, ɣlin s imeṭṭawen, iẓri-nsen yeɣleb leḥmali. Ɛli-nni mi temmut akken yemma-s, iɛedda ɣer yiwet n tzemmurt i d-izgan zdat-sen, iqerṭ-d zzi-s aceṭbub, iẓẓa-t deg wakal, isseswi-t s waman imeṭṭawen-is. Inna-yas i gma-s: "Ttxil-k a Ɛli a gma, aweqt i tekkiḍ akka yessejbaw-d f ukbis-ayini ad teẓreḍ, ad twaliḍ amek tga lḥala n tudert n gma-k. Ma yella tufiḍ-t-id izzegzew itteṛeɛriɛ, atan gma-k mazal-it ittidir. Ma yella tufiḍ-t-id yeqqur, ihi gma-k teḥzeq fell-as tudert neɣ yemmut maṭi. Ma yella tufiḍ-t-id izzegzew itteṛeɛriɛ, atan gma-k bxir i yettili, mazal-it yedder. Ma yella tufiḍ-t-id yeqqur, ihi gma-k atan deg teswiɛt iḍeyyiqen iḥezqen neɣ yemmut maṭi." Ɛawden warrac-nni imir myegren iɣallen, ttrun lammi zeggaɣit wallen-nsen. Ɛli-nni mi temmut yemma-s, iṭṭef abrid-is imir ihemmel deg lexla ɣer tama anda yeɣla yiṭij, ma d gma-s ibedd-d kan akken ismuqul ɣer ɣur-s lammi iɣab f usekkud-is. Iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin akken s usḥanzu ɣer wexxam, deg wass-nni yezga yettidir deg uɣilif, taḍsa tɣab ɣef wudem-is. Akken i d-ifka Rebbi ussan, netta yettruḥu yessejbaw ɣer ukbis n uzemmur, ittɣama zdat-s, itettru, ittmektay-d gma-s. Ma yella d wayeḍ, win akken ineǧlan, izga iteddu tamurt tettak-it i tayeḍ, llaẓ, asemmiḍ, netta d userdun-is akked sin wuččayen-is. Dɣa aserdun-is yemmut-as deg ubrid, yuɣal d lǧifa, ifka-t i yiṭan-is ččan-t, imi hen-iwala ula d nutni lluẓen. Akken akken, lammi d yiwen wass, ssawṭen-tt iṭarren-is lammi d-iɛedda ɣef yiwet n taddart d tameqqrant, zdat-s tella yiwet n tala yeqquren, kkawent tregwa-ines. Akken kan i yetteddu ad iqqim ad issers iman-is ad isgunfu kan, atta tetteddu-d yiwet n teqcict, teddem-d f uqerruy-is taẓigwa n seksu d uksum, tetteddu-d ɣer tala-nni s ukakri. Aziɣ tala-nni tezdeɣ ɣef yimi-s yiwet n tlefsa annect-ilatt, teḥbes-asen aman ur d-ttɛeddayen ara ɣer taddart-nni, alamma fkan-as yiwet deg teqcicin-nsen d asfel, ad s-rnun lǧefna n seksu d uksum. Akken dɣa yal ass, armi d ass-agi deg wacu i d-yewweḍ akka Ɛli ɣer dinna, teɣli-d nnuba yelli-s ugellid, d netta ara s-ifken yelli-s i tlefsa. Ihi taqcict ay d-iwala akka Ɛli tetteddu-d s ukakri ɣer tala, d tin i d yelli-s n sselṭan. Lammi tewweḍ, teqqim ɣef rrif, tawla terwa seqfaf izi-s deg tiget n tugdi ɣef wayen i tt-id-ittrajun. Mi tt-iẓra akken Ɛli, isteqsa-tt d acu i tt-iceɣben. Tɛedda temla-yas-d imir taluft akken tella, terna tenna-yas belli nekk d yelli-s n sselṭan. Ihi Ɛli issuter deg-s ad s-tefk taẓiwar-nni n seksu d weksum ad tt-ičč, ma la d talefsa-nni, inna-yas d anezgum d aglaw, d nekk ara iḍebbren aqerruy-iw zzi-s. Tefka-yas imir taẓiwar-nni n seksu d weksum yečča-tt, iṭelq imir ad isɛeddi tanafa n yiḍes, iweṣṣa-tt, inna-yas mi ara tessufeɣ tlefsa-nni aqerruy-is, tekker-iyi-d. Dɣa yella ixax deg ɛeyyu deg tiget n tikli, ur iɛeṭṭel ara isax s yiḍes. Tɛedda kra n teswiɛt kan akka, talefsa-nni tebda tessuffuɣ-d aqerruy-is kra kra. Akken kan i d-ṭṭerḍqent wallen n teqcict-nni deg-s, tewwet-itt ɣef imi teggugem. Ur tezmir ad tessiwel deg tiget n lxelɛa d ddihican. Agerbuz-is neɣ lǧetta-s tettergigi, ttqerbubent tɣennusin-is, ččurent d wallen-is d imeṭṭawen, tetteḥnunuf tettɣarab kra kra ɣer Ɛli. Lammi tezga zdat-s, imeṭṭawen ttazzalen deg wallen-is, lammi d-ɣlin f lḥenk n Ɛli, yuki-d neɣ yedkul-d. S temɣawla innexṭaf-d iṭall ɣer tala-nni, yufa talefsa-nni ziɣ tessufeɣ-d aqerruy-is. Iɛedda inna-yas i teqcict-nni: "Acu ur teskreḍ ara taqcict, yak weṣṣaɣ-kem, drus tilaq tečča-kem terna tegla yes-i. Ɣiwel rwel akinna, d nekk tura ara tt-immagren." Taqcict-nni imir twexxer teqqel deg rrif, Ɛli ikkes-d ajenwi-ines, ineggez ɣef tlefsa-nni s yiwet n tyita iqerṭ-as aqerruy-is. Irra-d imir anehhit, ittɣil dayen yenɣa-tt. Taswiɛt kan talefsa-nni tessufeɣ-d aqerruy nnaṭnin tessawel-d. Tenna-yas: "Mačči d win i tgezmeḍ akken i d aqerruy-iw a win ikkaten izeggel." Ɛli yerra-yas-d. Yenna-yas: "Ula d nekk mačči d tin i d tiyita-w." Iḥerk-as yiwet n tyita s ujenwi, iṭeyyer-as-d aqerruy-is ɣer lqaɛa. Taswiɛt kan terna tessuli-d aqerruy wis tlata. Tenna-yas daɣen: "Mačči d win i tgezmeḍ akken i d aqerruy-iw a win ikkaten izeggel." Ɛli daɣen yerra-yas-d. Yenna-yas: "Ula d nekk mačči d tin i d tiyita-w." Ihi akken kan ara s-yegzem aqerruy ad tessali wayeḍ, akken ara s-yegzem aqerruy ad tessali wayeḍ, lammi yessaweḍ yegzem-as-d sebɛa iqerray. Iɛeyyeḍ imir, yenna-yas: "D tayi d tiyita-inu, wtiɣ ur zgileɣ." Dɣa zik-nni ttamnen yella lweḥc aymi qqaren talefsa m sebɛa iqerruyen. Ihi deg imir-nni talefsa-nni ur tɛawed ad tessufeɣ aqerruy nniḍen, dayen yenɣa-tt, temmut. Iṭegger-itt-id imir f yimi n tala-nni, deffɛen-d waman uzzlen deg tregwa. Llan daɣen yan i d-iqqaren mkul aqerruy deg tlefsa-nni, ikkes-d zzi-s Ɛli tameẓẓuɣt, ijmeɛ-it akken d ttbut. Ma la d taqcict-nni, tuɣ teḥḍer merra i wayen yeḍran. Tefreḥ nezzeh, tuzzel ad tessiweḍ lexber ɣer tmurt-is, lammi ur teɛlim anda tesrus iḍarren-is. Dɣa tegzem iberdan, tewweḍ qbel ad awḍen waman deg tregwa. Imezdaɣ n tmurt-is mi tt-walan akken tuɣal-d, bdan ttɛeyyiḍen. Nnan-as: "Amek ara ɣ-teḍru tura mi s-terwleḍ i tlefsa?" Ma d taqcict-nni ur txuḍ ara. Tezreb deg tqudimin-is ɣer ssraya n baba-s i wakken ara s-tessiweḍ lexber. Almi tewweḍ kan tserreḥ-as s leɛyaḍ: "Talefsa temmut! Talefsa temmut!" Baba-s immuger-itt-id, yuzzel-d ɣer ɣur-s yar lferḥ akked tugdi, yesteqsa-tt: "D anwa d wa i tt-inɣan akka?" Tin terra-yas-d, tenna-yas-d: "Yiwen d ilemẓi ur t-ssineɣ." Cwiṭ kan akka, ahnaya waman wwḍen-d ɣer ssraya n baba-s. Imdanen imir qqimen wehmen, bdan ttamnen belli talefsa-nni d tidet temmut. Lɣaci imir imerreḥ merra ttazzalen ɣer tala-nni, ma la d Ɛli tuɣ dayen iruḥ-d ssinna, irra-d ssin ssin ɣer lǧameɛ n taddart ad iqqim ad isgunfu ad isteɛfu. Mi yewweḍ lɣaci ɣer tala-nni, ufan talefsa-nni tenṭeyyer-d ssin akken teččummex deg idammen, ma d iqerruyen-is nṭeyyacen f leryuf. Xerṣum lferḥ d ameqqran, yendeh s tmeɣra imi yekfa weɣbel n waman-nni d-yuɣalen ɣer yexxamen, amezwaru-nsen d ssraya n sselṭan. Mi d-uɣalen ɣer temdint, ufan-d sselṭan tuɣ dayen issufeɣ aberriḥ ɣer tmeɣra, iɛreḍ-d merra medden, ama ɣas irgazen, i wakken ara taf yelli-s n sselṭan d anwa zzi-sen i yenɣan talefsa-nni. Dɣa iɛzem deg wul-is mi ara d-yaf win i yenɣan akken talefsa-nni, ad s-ifk yelli-s ad tt-yaɣ, ad irnu ad t-irr d ageldun, d win ara d-yuɣalen deg umkan-is d agellid deffir lmut-is. Ihi medden merra mčuččaɛen d ussan-nni ɣer ssraya ugellid-nsen, ṭemɛen yelli-s n sselṭan ahat ad teɣleḍ deg yiwen deg-sen, ad s-tini d netta i d-isellken deg tlefsa-nni. Dɣa taqcict-nni yelli-s ugellid, tezga-d deg yiwet n teɛrict nnig tewwurt ansa d-keččmen medden, tesmuqul imir ma la teɛqel d anwa f acu i tessutur. Dɣa tameɣra-nni teṭṭef akken sebɛa wussan ur d-iban wayi. Iɛedda imir ugellid-nni iceyyeɛ iqeddacen-is ad d-ɛerḍen kra yellan d amdan yettidir deg tmurt-is ur ttaǧǧan ula d yiwen. Lammi d taggara mi d-uɣalen, nnan-as: "A sidi sselṭan, atan nɛerḍ-d merra medden ur neǧǧi yiwen, anayer i d-iggra yiwen d amsebrid kan akka d abuhali nufa-t deg lǧameɛ." Agellid-nni iɛeyyeḍ fell-asen. Yenna-yasen: "Amek lammi tt-teǧǧim ur tt-id-ɛriḍemt ara?" Rran-as-d, nnan-as: "A sidi sselṭan, yettbin-aɣ-d d abuhali kan akka, ur neḥṣa ara winna yezmer ad ineɣ talefsa." Ma d agellid-nni, isseḥres fell-asen i wakken ara t-id-awin. Nni-as: "Yak awal nniɣ-t-id, nniɣ-awen-d ɛerḍem-d kra wi ttidiren deg tmurt-iw. Ayya, uɣalet tura kan awim-tt-id." Ruḥen s temɣawla ɛerḍen-tt-id, yusa-d. Lammi d-yewweḍ, Tuɣ taqcict-nni mazal-itt deg teɛrict-nni n tewwurt n ssraya. Akken kan i d-yerra aṭar-is ikcem-d, din din teɛqel-it. Tenna-yas: "A baba, ataya Finfac i nessutur." Baba-s agellid imir yuzzel ɣur-s, iger-as iɣallen, iḥewwez-it-id ɣer tama-s, issuter deg-s ssmaḥ. Taqcict-nni, yelli-s ugellid, tṣubb-d deg teɛrict, terna-d ɣer ɣur-sen. Llan wid i tt-id-iḥekkun daɣen, qqaren-d acḥal n yergazen i d-yerran iman-nsen bɣan ad awin cciɛa, qqaren-as d nekkni i yenɣan talefsa-nni. D acu kan, Ɛli iɣleb-ihen-d imi yesɛa ttbut, issken-asen timeẓẓuɣin i d-ikkes deg uqerruy-nni n tlefsa asmi tt-inɣa, nutni ur sɛin ara. Dɣa imir-nni sselṭan imla-yas i Ɛli d acu i yebɣa, yenna-yas: "Gulleɣ gar-aw d Rebbi, ar win i d-isellken yelli deg tnefsa ar s-tt-fkeɣ ad tt-yaɣ d tameṭṭut-is, u ad rnuɣ ad t-rreɣ d agellid am netta am nekki." Yerra-yas-d Ɛli, yenna-yas: "A sidi sselṭan, ma tebɣa yelli-k, ma d nekk d aɣrib gar-awen, anagar i ssutureɣ talwit d wanda ara yi-teḥlu ddunit." Yerra-yas-d sselṭan, yenna-yas: "Ihi daɣ attan deg wass-a aql-aɣ d iṭulan, kečč d agellid, nekk d agellid." Yendeh imir uberraḥ ɣer tmeɣra n zzwaǧ n Ɛli akked yelli-s n sselṭan, d tin ara iṭṭfen sebɛa wussan akked sebɛa wuḍan. Aruḥ, xersum Ɛli isɛedda-d ussan d iseɛdiyen, d iẓidanen am tamemt, dayen fukken fell-as iɣeblan i s-teǧǧa tmeṭṭut n baba-s tiɣirdemt. Dɣa mi ɛeddan kra wussan kan deffir tmeɣra, Ɛli yuɣal ɣer ṣṣyada, yuɣ-d aserdun itteffeɣ seg-s, nnecayeb ɣef yiri-s, ajenwi deg waggus-is, netta akked yeqjan-is, deg yal tiẓgi d-izzin i temnaḍt-nni. Ihi akken akken, armi d yiwen wass iffeɣ ɣer teẓgi ad d-iṣṭad. Dɣa deg ubrid-is yemlal d yiwet n temɣart, netta ur yeẓri ara belli d lɣula neɣ d tteryel. Akken kan i tt-id-teẓra, tenna-yas: "Lɛeslama a mmi-s n weltma, armi d tura s wamek i testeqsaḍ fell-i, yak? Segmi temmut weltma ur d-izzi yiwen ɣur-i." Ɛli meskin zi-s kra n nniya, ittɣil d tidet d xalti-s. Yerra ɣur-s imsalam yid-s, nettat teɛreḍ-it-id ad s-tɛelli imensi deg uxxam-is. Yumen-itt, idda did-s, amzun idderɣel ur yeẓri ara belli d lɣula. Mi wwḍen ɣer uxxam-is, tenna-yas: "Eǧǧ-iyi-d aserdun-ik d iṭarusen-ik, d nekk ara hen-iqqnen ad rnuɣ ad sen-fkeɣ d acu ara ččen." Ifka-yas imir Ɛli ṣṣrima userdun-nni, tezzuɣer-it ɣer waddaynin, teqqen-it. Ssin akken, truḥ tewwi-d aseyres, teččur-it-id d timẓin akken s tiẓẓit-is i userdun-nni, bac umi ara hen-tečč userdun-nni kan ad s-ḥeṣlent seg taɣect-is neɣ ad s-beddent ad immet. Akken daɣen i teqqen iṭurasen-nni neɣ uččayen-nni, iqjan-nni n ṣṣyada, tcečč-asen taxlalt. Dɣa taxlalt i win ur tt-nessin ara, mi ara iseddu yiwen tissegnit deg wučči i lmal neɣ i umdan bac ad t-ineɣ, ssexdamen-tt s tiget zik-nni i uqjun amṣuṭ bac ad immet ur ineqq ara medden. S laman-nwen, zik-nni win ara idɛun s ccer i wayeḍ, ad s-yini ad teččeḍ taxlalt ncallah. Dɣa ččan-tt kan ihi mmuten. Ma d Ɛli, iqqim kan deg wagens yettraǧu, ur iɛlim d acu i yeḍran. Deg lexber lammi tezzi ɣur-s lɣula-nni teẓdem-d fell-as, tenna-as: "Ah, ṭṭfeɣ-k tura bu uksum aleqqaq." Tteryel ulac d acu i tḥemmel am uksum n umdan. Ɛli irwel-as-d ɣer waddaynin bac ad d-iserreḥ i userdun-is ad irwel seg-s. Lammi yewweḍ ɣer din yufa-t dayen yemmut yemmurṭes. I akka, i akka yufa tugar-it deg tezmert ur s-izmir ara. Akken yebɣu yexdem, ɣas ad irwel ad tt-id-teṭṭfer-it ad teṭṭef-it. Iḥbes-d, iqleb-d ɣur-s imir, yenna-yas: "A nanna lɣula, tura teččiḍ-iyi, teččiḍ-iyi, meɛna ttxil-m ad d-ssutreɣ zi-m yiwet n taluft." Tenna-yas: "Ini-tt-id, d acu-tt?" Yenna-yas: "Imi ara yi-teččeḍ, yerɣa-m-d Rebbi ur yetteffeẓ ara s tuɣmas-im, sebleɛ-iyi kan akken ɣef tikkelt i wakken ur ttwaqraḥeɣ ara." Tɛedda terra-yas-d, tenna-yas: "Akka ɛad teyreḍ-iyi-d Rebbi, ihi daɣ attan atan d awal-ik. Ɛudeɣ-k ur k-ffiẓeɣ, alma sbelɛeɣ-k kan akken ay tenniḍ." Ikker imir isekmumes akk iman-is deg lqecc-is, iweddef-as-d iman-is. Tinna tira ɣur-s tečča-t, tira deg imi-s, tesseblaɛ zzi-s kra, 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 alammi yekcem akk ɣer uɛebbuḍ-is. Ass azekkuya, gma-s Ɛli-nni, win akken iqqimen deg uxxam ɣer imawlan-is, akken i yuɣ tanumi, yal ass imi ara d-ikker ṣṣbeḥ, ad iruḥ ad issejbu ukbis-nni i yeẓẓa akken gma-s Ɛli, ad irnu ad t-issew s waman. Dɣa yal ass ittaf-it d azegzaw. D acu kan, tikkelt-ayi mi iruḥ ad issejbu ad t-issew, yufa-t yeqqur, ɣlin-d iferran-is. Din din i yefhem belli gma-s Ɛli ur illi ara bxir, yella kra i yeḍran yid-s. Mi t-yeẓra akken, tergagi fell-as tasa-s. Yuɣal-d ssin ssin ɣer wexxam, yewwi yid-s aɛwin, yersa-d f userdun-is, nnecayeb ɣef yiri-s, ajenwi deg waggus-is, iṭan ṭṭafaren deffir-s. Iwwi-d abrid ansa yetteɣlay yiṭij, dɣa ssin i yekka Ɛli deg tazwara. Xersum tiɣilt tettak-it i tiɣilt, taddart tettak-it i tayeḍ, iteddu yesteqsay fell-as medden. Dɣa wid i t-iẓran mlan-as-d ansi i iɛedda. Ihi akken akken, idda ussan d wuḍan, lammi d-yewweḍ ɣer taddart-nni anda yezweǧ akken gma-s. Yekcem gar izebqan d ixxamen. Kra win ara t-id-iẓren kan ad iɛeyyeḍ, ad s-iqqar: "Yuɣal-d Ɛli! Yuɣal-d Ɛli!" Ad ttɣilen d Ɛli-nni i yuɣen akken yelli-s n sselṭan, imi ttemcabahen, d yiwet n ṣṣifa i sɛan. Win ur ixuṭ ara, ikemmel abrid-is, idda, idda alammi yewweḍ ɣer ssraya-nni n sselṭan, anda yella yezdeɣ gma-s. Akken kan i yekka tawwurt, yufa agellid akked yelli-s ttɛassan deg-s ɣer tewwurt. Lxaṭer yewweḍ-asen yakan lexber n tuɣalin-is. Dɣa uqbel ad yerr aṭar-is ɣer umnar n tewwurt ad d-ikcem, mmugren-t-id s ucmumex, sseqsan-t. Nnan-as: "Lɛeslama-k a Ɛli, d acu i k-yeǧǧan akka? Ɣur-k d ussan-agi mi teffɣeḍ ɣer ṣṣyada ur d-tettbaneḍ, lemmi nettɣil dayen temmuteḍ. Ihi yemsalam yid-sen, lameɛna ur s-nnin ara belli mačči d netta i d Ɛli-nni ay ssnen. Ikcem ɣer wexxam, wwin-as-d imensi yečča, ur sen-d-inni ara tidet, ur yefki laman deg yiwen, imi mazal ur yeẓri ara d acu i yeḍran d yemma-s, ur yeẓri menhu akka i t-ikellxen. Lemmi iḥussu iman-is yeɛya, yettnuddum, issuter deg iqeddacen-nni ad s-d-ssun usu iman-is. Dɣa d aya i yesswehmen sselṭan akked yelli-s. Armi d azekka-ya ṣṣbeḥ tafejrit zik, zik urɛad ur tefrari tafat, iffeɣ-d ɣer berra s userdun-is akked yiqjan-is, iqqim ɣef rrif n ubrid, yettraǧu alma zwaren iṣeyyaḍen-nni, i wakken ara iẓer aniwa abrid ara d-awin bac ad ten-iṭfer, imi netta ur yessin ara tamurt, yernu ur iẓri ara ansi yettɛedday gma-s. Dɣa iṣeyyaḍen-nni teddun kan, netta yeṭṭafar deffir-sen. Yettemlal deg ubrid daɣen iṣeyyaḍen nnaṭnin, swillihen-t-id ansi ara iɛeddi, ansi ur yettɛedday ara. Qqaren-as: "Ɣur-k ad tɛeddiḍ syihinna, winna d lmelk n lɣula, dinna i tettili." Ɛli imir din din am win i s-d-ifkan aṣerfiq neɣ aceqqur, ifhem-itt. Iẓra belli anda tella lɣula akken, d tinni d taggara anda i yezmer ad yaweḍ gma-s. I daɣ-tt d acu i yexdem? Iddem-d aceṭṭiḍ, igzem-it d ṭṭlaqi, isdukkel-ihen amzun d iseqqan neɣ d amrar, iruḥ iṭṭef abrid ittawin anda tezdeɣ akken tteryel neɣ lɣula. Iteddu, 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 alammi yewweḍ, yufa-d lɣula berra i wexxam-is. Anagar i t-id-berqent wallen-is, teẓra-t-id kan teɛqel-it. Tettɣil d akniw n Ɛli-nni tečča akken deg tazwara. Tuzzel ɣur-s, temmuger-it-id, tenna-yas: "Lɛeslama-k a mmi-s n weltma. Gma-k ɣur-s kra wussan kan akka mi d-irezzef ar ɣur-i. Ahat yemla-yawen-d ɣef lḥala n wacu ttidireɣ. Yiwen ur d-isteqsay fell-i." Netta yessusem kan, ihwa-d ɣef userdun-is, yersa-d ɣer lqaɛa, yerra-yas iɣallen, imsalam yid-s. Tenna-yas: "Awi-d akka k-qqneɣ aserdun-ik d yiṭan-ik." Ɛli yegguma. Yenna-yas: "Ala xalti, aserdun-ayen-inu d aweɛran, yekkat ṣṣek, yettkerric. Ma la d iṭan-ayi ur kem-ssinen ara, ala nekk ay ssnen, mulac ad d-yerren ɣur-m ad kem-ččen. Eǧǧ-iyi kan ad n-qqneɣ nekki, ugadeɣ fell-am a xalti." Tɛedda tteryel, teǧǧa-t iqqen lmal-is s iseqqan akken i d-issewjed deg tazwara. Ikcem yid-s imir ɣer wexxam, tinna teddem-d kra n temẓin d kra icedduqen n weɣrum d iqdimen, zeɛma am akken ad sen-tefk i userdun-nni d iqjan-nni ad ččen. Tteryel-nni tɛedda teddem-d kra n temẓin d kra icedduqen n weɣrum d iqdimen, am akken zeɛma ad sen-tefk i userdun-nni d iqjan-nni ad ččen. S temɣiwla ikker ɣer ɣur-s, yenna-yas: "Ggulleɣ a xalti ur tekkireḍ, qqim kan ad teqqimeḍ, d nekk ara yekkren ɣer ɣur-sen." Ihi daɣen teǧǧa-t d netta i yeffɣen ɣer ɣur-sen ad sen-ifk ad ččen, iddem-d timẓin-nni d icedduqen-nni n uɣrum iqdimen, iṭegger-ihen, iẓewwef-ihen anda ur d-ttbinen, yuɣal-d imir ɣer wexxam, tteryel-nni ur teɛlim d acu i yexdem. Laxaṭer timẓin-nni s-tefka akkenni, theyya-tent-id f ddemma, teččurent d tiẓẓit bac ad immet userdun-nni. Ma la d icedduqen-nni n uɣrum iqdimen, tɛell-asen rraj neɣ taxlalt bac ad mmten yeqjan-nni. Ihi akken kan i d-ikka tawwurt ikcem-d, tin tneggez fell-as. Tenna-yas: "A mmi, ufiɣ-ak abrid tura ad k-ččeɣ." Ɛli indeh-as i yeqjan-is s wayen imi yezmer deg taɣect-is. Widak anagar i d-slan ɛeqlen-d taɣect n bab-itsen. Sɣersen-d imir iseqqan-nni s wacu i ttwaqqnen akkenni kan, xeyysen-d ɣer wexxam, rẓan-d tawwurt-nni, kecmen-d. Ufan-d tteryel qbala-nsen akken i theyya iman-is ad tečč Ɛli. Neggzen imir fell-as, ssentan-as tiɣmas-nsen deg umgerṭ-is, ṛwan ahmaj zzi-s. Tinna tettwacekkel ur tezmir ad tḥerrek, tettɛeyyiḍ kan. Iɛedda imir Ɛli s temɣawla, isenser-d ajenwi-ines, igzem-as aqerruy-is, iṭeyyer-as-t-id, teɣli imir ɣer lqaɛa tettxbibiḍ deg idammen-is lammi tessufeɣ tarwiḥt, ifri-yas imir aɛebbuḍ-is, yessufeɣ-d gma-s zdaxel-is. Dɣa ikkes-it-id akken d akemmali, imi lɣula-nni ur teffiẓit ara asmi tt-tessebleɛ-it. D acu kan mi t-id-issufeɣ yufa-t yemmut, azeɣṭiṭ ur ittḥerrik zzi-s. Iserreḥ-as imir s imeṭṭawen, ittru, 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 yegguma akk ad issusem. Lammi yeẓra d lawan ad yuɣal ɣer uxxam, iddem-d gma-s am uceṭṭiḍ, issers-it-id f userdun-is, izzuɣur-it-id s ṣṣrima, netta iteddu f uṭar. Iteddu kan meskin itettru, iteddu itettru, iteddu itettru, lammi d-iwweḍ anda yemlal d snat n tzermummiyin ttnaɣent, dɣa d turart ay tturarent. Netta imir yedha yes-sent, iḥbes-d, ibedd ittferrij deg-sent, netta ladɣa imeṭṭawen mazal ttazzalen deg wallen-is. Taswiɛt kan yiwet deg tzermummuyin-nni tḥerrek-as i weltma-s s yiwet n tyiti, teɣli temmut. Iɛedda inṭeq Ɛli, inna-yas: "Wah a tazermemmuyt mi tenɣiḍ weltma-m, wali-yi-d nekk amek i yi-iɣaḍ gma, ttruɣ fell-as." Tinna terra-yas-d, tenna-yas: "Kečč a wayi, ttru kan win ɣef wacu i tettruḍ. Ma d nekk weltma-yi ɣur-i s wacu ara tt-id-ḥyuɣ, ur k-ikcim ara unezgum." Mi s-tenna akka, Ɛli imir iɛuss-itt kan, ismuqul ɣer ɣur-s amek ara texdem bac ad s-terr tarwiḥt i weltma-s. Tɛedda tezzi akka kra n cwiṭ ger ttjur-nni kan, tufa-d yiwet n teḥcict tqerṭ-itt-id s uqemmuc-is, tewwi-yas-tt-id i weltma-s, tweddef-as-tt ɣer wanzaren-is, tesraḥay-itt. Tazermemmuyt-nni mmuten akken, tesraḥay, tesraḥay, taswiɛt kan tɛeṭṭes-d, terna tettusu, tebda imir tesnuffus, tuɣal-itt-id terwiḥt. Sebḥan-ik ay axellaq ineqqen iḥeyyu. Ɛli imir mi yeẓra akken s wallen-is iqqim yewhem, ikcem-it-id imir lferḥ. Iɛqel-d taḥcict-nni d anita, yuzzel imir s temɣawla i tessutur fell-as lammi tt-yufa. Yuɣal-d imir ɣer gma-s, iweddef-as-tt ɣer wanzaren-is ad tt-isriḥ. Ula d nettat teḍra-yas daɣen am tzermemmuyt-nni, ur iɛeṭṭel ara, iɛeṭṭes-d, yettusu-d, irra-d nnefs, teqqel-it-id terwiḥt, yuki deg wayen akken yella. Mi myagarent wallen-nsen, myeɛqalen-d, myerren iɣallen, ttrun s lferḥ d ameqqran. Deg sin akkin, rekben-d aɛudiw-nni deg sin, uɣalen-d armi d ssraya n sselṭan n tmurt-nni. Medden merra mi ẓran wehmen, mlan-asen-d imir tamacahut-nsen. Xersum imir yiwen yuɣal-d ɣer tmeṭṭut-is, yelli-s n sselṭan-nni, ma d wayeḍ-nni yeṭṭef-it-id gma-s, yegguma ad s-iserreḥ ad yuɣal ɣer wexxam-nsen. Izweǧ-as-d sin deg tmurt-nni daɣen, iɛella-s tameɣra, yefka-yas ssraya iqerben ɣer ssraya-ines i wakken ara mmiqraben ur ttemfaraqen ara. Dɣa ula d netta yuɣal-d amzun d agellid, ǧǧan-d di sin tarwa, ttidiren deg lehna, armi dayen tamacahut tekfa, teddukel tegmat d tasa. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ssarameɣ teɛjeb-awen tmacahut-agi, tugmem-d zzay-s lmeɛna d lefhama, tewwim-d zzay-s aɛwin irebḥen. Arut-aɣ-d deg les commentaires d acu i tennim, d acu i tfehmem zzay-s. Ur tettut ara daɣen ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. S wakka kan ara yifsus fell-aneɣ leqdic ad nkemmel deg umecwar-ayini, imi leqdic-ayi d ayen iɛetben, d ayen i iweɛren, ur yeshil ara. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.